Sara tale ga vata kei Daunivucu ena siga levu vinaka edaidai. E tiko na maliwa ni kata kina, ono na flavor tiko kina, qai o digidigi ga kina ena veitokoni ni Moti Bai ena siga levu vinaka edaidai. Mai noda vulagi tiko na iliuliu ni matasere na Ca'au ni Mana kei Ului na Viriviri ena siga levu nikua, Mr Josefa Levu, ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Da na vakabula sara vei ira na siga levu nikua. Mr Levu, ni bula vinaka. Sa bula sia Maria. Na vakalevu, vakabula sara tale mada ga vei ira na wekadaru era vakarorogo tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Na ni bula sia na lewe i Viti. Na yasana e 14 ni noda vanua. Ni bula sia na dauveitokoni na matasere na Ca'au ni Mana, Ului na Viriviri. Au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni bau kacivi meu mai tini aua ni Daunivucu na siga levu siga nikua. Na vakalevu sara, Mr Joseph, au kila ni vuqa sara ra vakamuria tale tiko ga mai na voqa ni domomuni, na kena tuvai vakamaqosa na sere, kei na nomuni dau lagasere sara tale ga. Ni talanoataka mada vei keimami me tekivu vakacava se tekivu na gauna cava o qai mai kidava kina na nomu tubu cake mai na taledi qo vaka dua na daunilagasere. Na Maria, vakalekaleka sara, na ila na taledi na lagasere, se tekivu sara ga mai na primary school, e? Koya. Keitou qai tubu cake mai vakaveitacini, sa keitou dau qiriqiri tiko mai. Io, na matasere, ratou dau lagasere ga na neitou qase. Naka. Mai na oro, mani keitou dau mai vakamuri iratou tu yani so na veigauna ni soqo. Me yacova na gauna keitou sa mai tara na qita, na ukalele. Naka. Tou qiriqiri mai na 2014, mani ratou nanuma me sa tekivu na neitou vavarau ina matai ni neitou recording. Sa dina. Io, 2015 mai tauyavu ina matai ni volume, Sigidrigi. Tou bau alougata ni keitou mai tuberi vei dua na neitou tata levu ga vakawati neitou nona levu o Esekaia Daugunu, ila ni lelevu na buturara ni lagasere na noda Viti mai na matasere na Vagadrokadroka kei Saqani. Mani vola sere mai vei keitou na 2015. Tomani tiko mai na neitou atoatoni na Yabaki Tarava, volume 2, mai release ina e dua na sere a vakabauta ni a levu sara taleitaka ina. Na volume 2 a vakatokai tiko na Bilo Cicila. Mai toso tiko na recording, curu tale tiko e vica na neitou sere, na nona sere. Ina volume 4, levu sara dau vakatagitaki ina tiko na veisoqo. Dua na sere ni vakabula. Na sere vakabula vola o Esekaia Daugunu. Sa dina. Tomani tiko ga mai na atoatoni, mai yacova ni keitou mai rawata ina dua na neitou recording studio, mani ila ni matata tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e so beka na sere ni dau rogoca tiko ni sigidrigitaki tiko. Vakavoutaki tiko ga so na veisere ma'awa. Tomani tiko ga na lagasere me yacova mai ni'ua. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vo tiko mai, ni kaya tiko mai ni vakamuria tiko mai na veimatasere, so na dau vakamuria tiko mai, yacova na so na gauna, yaco so na soqo me lai yacova na gauna sa soli kina vei kemudou na qita. Vakatalanoataka mada na veimatasere cava soqo ko ratou okati tiko mai kina, se ratou sa tu mai kina e liu na ratou na qase. Au vakabauta na, meu tekivuna mada na Cakau ni Mana kei Ulu na Viriviri, sega ni o qai tou wale ga, sa dau yacadratou tu mai na neitou qase, ia mani ratou sega ga ni atoatoni. Io, dina sara, e? Mai vakavotuana na atoatoni na neitou gauna o tou. Tiko tale so na veimatasere na veibaravi, matasere veitacini, matasere veiwekani. Vei iratou na tua'aqu mai na Drodrolagi e Nautosolo, ratou mai veitokoni tu. Koya. Tou bau dau lai veitokoni tale tu ga vata kei iratou na Senibwasala, Tapeni. Tomani tiko ga mai, bau ina o Makusoi Dalaidebo, Dalaisea, Sitiveni Lakolako, ila ni ratou na veimatasere rogo mai na neitou baravi ni bera ni tou, ni gauna ni tou sa qai tauyavu mai ina, me tou veitomani tale ina vuli mai ina na ilakolako dau ni veivakamarautaki. Na kena vakatokayacataki na Ca'au ni Mana kei Ului na Viriviri, talanoataka mada. Na Cakau ni Mana, Ului na Viriviri, o ila ni Ca'au ni Mana e vakatokai tiko na neitou ca'au ga mai na neitou ucuna mai Udu Point. Koya. Ila ni ravi sara mai Wenigadru. Na oro Wenigadru. Ena ono na ti'ina me yacova sara ni Yasawa. Vakavoui sara ni odi, vu ni odi. Lai sirova sobu ra mai na yasana e Macuata me lai yacova ra mai Lagi. Vakatokai toka na ca'au, e mana ni, ena ibalebale bau me sautu toka ena sasalu ni waitui, na i'a, na vei'a kece ga o ila ni rawa ni bula ena neitou baravi, baleta neitou baravi maqo soti ni baravi ni teitei. Rawa ni tou ila ni tou sautui na sasalu, ena sasalu waitui. Ulu ni viriviri. Ulu ni viriviri sa i na ulu ni vanua toka mai na neitou oro mai na oro vakaturaga o Tawa'e. Mani vakatokai toka ina na. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga levu vinaka nikua, kena veisemati ni veisemati vakadra ena loma ni veimatasere eso ra gole mai na baravi mai Saqani, e. Ya vei kemuni na se na baravi vakaturaga mai Saqani, o ni sa qai rogoca tiko ya, ia, sa rauta e drodrova sobu ga na kena dra vakaturaga, ka sa rauta me ra sautu sara tale ga ena veitaledi vivinaka ni sautu vata sara tale tu ga kei na kena baravi. Ia vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara, Joe, au kila ni vica na nomuni sere taleitaki vakalevu sara. Ena dua na gauna, talanoa toka mada na kena qo 2021. Ni dau tukuni tu ni dodomo. Na, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au kila ni dua na sere a taleitaki sara vakalevu. Na sere au a qai mai lagata ga. Ira mai lagata, ia na sere vola mai o Maciu Salauca mai na iliuliu ni Waikatakata Vure. Sa dina. Tu ga mai Amerika. Mani eri au mai mo mai atona ni na sere. Na sere e baleta tiko ga e dua na italanoa e dua na marama, marama ni Vanua Levu, rau veitalanoa vata ina nona itau, mani yaco na veidinadinati oti e vica na yabaki, gole yani vanua tani o vanua turaga. Mai na loma ni veidinadinati lai seavu ina na, seavu beka ina na amica ni veidomoni vei vanua turaga, mani sa toso ina. Oti e vitu na yabaki, o ya cavuti beka ena qaqa ni sere. Rau qai, io, rau qai mai sota tale beka i Viti. Qai mai erea tale beka o vanua turaga vei vanua marama. E mani rawa ni tomani tale mada na veilai ya sa mai bucini oti. Sa dina. Okay. E vola tiko o brother Maciu ena qaqa ni sere. Ni sa na maqani rawa, e. Ni sa vakawati. Sa dua amusi. Dua na amusi. Ia vei kemuni na veiwekani ni sa qai rogoca sara ga na kena italanoa vei ira sara tale ga era lagata ena siga levu vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka levu ena vuku ni veisemati toka ena siga levu vinaka nikua vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura, au raica tiko ni vuqa vei kemuni taleitaka sara tiko na sere ya ni sa qai rogoca sara ga ena noda talanoa vata kei Daunivuca ena siga levu vinaka nikua. Dua na kena katoni vou ena yabaki oqo, Oca ena Wawa. Ni talanoataka mada na kena ya, Joe. Vinaka vakalevu, io, Oca ena Wawa, au sa qai, tou sa qai release taka ina tiko ga na loma ni macawa sa oti. Na sere baleta tiko ga e dua na mataveitacini ga vata kei tou mai na oro vakaturaga o Waini'a Tawa'e. Koya. Vakawati na oro vakaturaga o Tuavesi, mo sa bula sia mai na vei tou mai Tuavesi. Bucini nodrau veilai mai na oro vakaturaga o Waini'a. Tomani na bula ni vakawati, rau sucu na nodrau isolisoli. Ratou lai veiqaravi tale tu mai na oro vei Vunimarama, i mai Buca Bay qo? Buca Bay. I Tuavesi. Toso tiko na vuvale, na veilai, na veimaliwai, mani yaco e dua na veiyacivi vakacaca beka ina yanuyanu bulabula mai Taveuni. Vei nodratou nana. Sa dina. Mani gole, dei tiko na veidinadinati ni na ratou na qai veitalevi. Mani yaco na gauna sa lai sivi mai na vula. Sivi vata, sivi vata mai na yabaki sa lialiaci tiko ratou na veitamani. Sa dromu vakavica ta vula. Io. Ila na lawa sa na maqana. Isa. Mani ratou nanuma me ratou sa vakasosolo lesu tale na nodratou yavutu i Waini'a. Qai sa ereere toka ga mo tagane me qai toqai toka ni sa ciqoma na veika taucoko e yaco, me na yaco ga na lomana. Isa. Sa qai dua na amosi. Vei kemuni na veiwekani, turaga kei na marama, dau vata tiko na siga levu nikua, na nodaru iwase ni gauna, Talanoa kei na Daunivucu. Sa i koya oqo na sere oya, Auoca ena Wawa. Isa, dau kaya toka dua na vosa na veiwali tale ga ena neirau baravi na veiwekani qo. A wawa dina mai na ivi ya. Au mai rogoci talanoataka ga kemu itukutuku ni ko sa lasa. Nanumi me keitou vosota toka ga na veisau na lomamu mo lesu ga mai. Sa sega balabala na nanamaki. Au sa ciqoma yaco na lomamuni. Sega ni raica e dua na kemu io na watiqu. Sa kala nodatou vale ki wainika me keitou sa tale. Kukavesi sa biu koto. Sa mua na itosotoso. Sa keitou katoa i loma, noqu dodomo sa mai kasa koto. Au mai rogoci talanoataka ga kemu itukutuku ni ko sa lasa. Nanumi me keitou vosota toka ga sa ciqoma yaco na lomamuni. Au sa ciqoma yaco na lomamuni. Ia sa dina vauci rau loma dina na italanoa ya, tukuni koya sara ga vakataki koya na siga levu vinaka edaidai. Noda iwase ni gauna ni vakatawa ena Viti FM. Na talanoa vata kei Daunivucu. Na vakalevu sara na nomuni gauna, Mr Josefa Levu. Ena siga levu vinaka edaidai. Na iliuliu ni matasere na Cau ni Mana kei Ului na Viriviri. Qai sema tale tiko ga mai na rogo tale tiko ga na kena tuvai na lima na sere na Digidigi Domoni ena veiyakavi kece sara.